Amigos, aquí ya tenemos la granja. Ya hicieron una fogata con leña de los árboles. Miren, aquí tenemos a Liz, tenemos a Lolita Cortés, que yo no sabía que apreciaba a Dalila, pero ya ven, ahí viene un hilo tal vez de amistad, quién sabe. De veras que hay que escoger mejor a nuestras amistades, amigos, porque nos pueden hundir o subir. En el caso de Dalila, pues ya saben cómo la han funado, ¿no? A ella y a todo su equipo, ni les hacen caso. Bueno, aquí tenemos a esta güera, esta rubia, es medio payasita. Vas a ser tratado como un ser humano y todo el rollo y nomás no está. Miren. ¿A dónde va, Alfredo? A su... está saliendo de la casa. Se va a ir a la granja, al establo. Está hermosísima esta granja, amigos. Pero el clima... ¿Qué tiene? Es como todo, como... ahorita tampoco no tienen frío, amigos. Sí, hace mucho frío. Todos tenemos frío por el huracán Reynold. Y ya están viniendo los muertitos, dijo la de las carnitas. ¿Cuáles carnitas? Unas que vienen allá por Tepic. Por la esquina. Pues cuando viene el invierno, pues vienen los fríos, lógicamente. Y los muertitos. También. Entonces, miren, está muy hermosa la granja, amigos. Para los que dicen que ya le quieren copiar a la casa de los famosos, no, ni siquiera una pizquita. La granja está mejor porque, miren, por ejemplo, hay fuego de veras, no una fogatita chiquita, miren. Esta fogatota bien grandota. Hasta ahí, miren, allá a lo lejos se ve una casita. Luego allá está el establo. Aquí es el establo, miren. ¿Es donde están adentro? No es el establo. Porque ahí sigue la fogata, miren. Pero sí me sacó de onda esta Lolita Cortés que le manda corazoncitos morados a Dalila.